Beca dwi, a dwi'n caru Pobi. Ers o'n i'n ferch bach, mae Pobi wedi bod yn yngwlad i. Dros y blynydde, wi wedi pigo llwyth o dips dan gan rai o bobyddion gorau'r byd yn y marn i. Fy nheulu, o mam ac anti Heilwen i mam gi a nan, nhw ddysgodd y grefft i fi. Yn ogystal ag ail greu rai o hoff reseitiau teulu, byddai un roi stamp fy hun arnyn nhw. Dim fuss, dim frills. Well, ambell un falle. Just Pobi.